Hallo! Qui Rezi e benvenuti ragazzi su Dead by the Light Oggi ragazzi cominceremo una nuova serie Questa serie consisterà nell'usare il killer Cominciare dal rango 20 fino ad arrivare al rango 1 Quindi la scalata, road to rank 1 Come killer per ora in questo primo video saremo il mandriano Poi ragazzi sta a voi dirmi se volete O il cacciatore, o lo spettro, o di nuovo il mandriano Oppure l'infermiera, gli altri due non c'ho il DLC E non spendo soldi per questo gioco quindi mi dispiace Il cacciatore per chi lo volesse sapere piazza delle trappole Lo spettro va invisibile, il mandriano usa la motosega E l'infermiera flascia, se si teletrasporta, non lo so Fa dei piccoli spostamenti del cavolo Cioè la POP, parliamo chiaro Fanno il mandriano o solo inarrestabile Che praticamente il tempo di ricarica degli attacchi mancati diminuisce del 16% E' buono, non è ottimo, cioè penso di cambiarlo O lo lascio, non lo so onestamente Non abbiamo offerte, penso, abbiamo una sola offerta Che conferisce il 25% di bonus sangue, vabbè sti cazzi Per i più attenti, sì, mi sono fatto da poco la ceretta Non me ne sto vantando però, cioè ragazzi Quando le cose vengono fatte bene si devono dire Eccoci, minera del soffocamento La tenuta MacMilan, musica epica O quel che sia Cioè la regia è quella che ragazzi Cioè, non ho iscritti, quindi capitemi Allora, primo generatore impossibile che siano qua A meno che non siano sfigati come me Ma, no, ma Attiviamo la motosega Partiamo Ecco, non la so usare Ecco, io ho fatto capire come non usare la motosega Ma la faccio Oh, l'ho visto ragazzi, l'ho visto Ce n'è uno, ce n'è uno E qua Ah, Maggie Come on, Maggie, please Vieni qua, dai, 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 Maggie Maggie, mi fa rincazzare Maggie, te la spacco, Maggie Non ne capito niente Devi venire qua, subito Dov'è ragazzi, l'ho perso Ragazzi, ho perso Maggie Fuck Ragazzi, quella è proprio scappata E qua ce n'è una, qua ce n'è una Andiamo qua, così vediamo se la becchiamo Strike Strike Dov'è, dov'è Ciao Da posto Ti ho visto, sai Cioè, non volevo scolaggiarti Però, messa qui Tranquilla, seduta Non mi sembra il caso, eh Eh, vieni qua Clodet Dai, non mi fare queste cose Cazzo, sei l'infermiere Ti fai beccare così Poi il team rimane asciutto Allora, c'è un ghancio là Un ghancio qua Sti cavoli, sei un po' sfigata Vabbè, intanto verranno i tuoi amici Io non ti campero Quindi sei fortunata Ok, ti metto qua e me ne vado, eh Arrivederci Andiamo là sotto Che mi sembra un generatore Molto, molto, molto interessante Da bruciare Mamma mia, tutta una tirata Ragazzi, tutta una tirata Wow Andiamo veloci, veloci Veloci Oh, c'è Ah, no, qua, ciao T'è a posto? Dove sono? Qua c'è qualcuno Qua c'è qualcuno Ciao, Jake Tutto a posto? Sì, io sto bene Grazie Vieni qua, Jake C'è un altro qui dentro, ragazzi Sono tutti qua Jake Jake, vieni qua, Jake Merda C'è un albero C'è un albero, sì Jake Che cazzo fai, Jake? Ma non funziona così questo gioco Non è che ti metti accovacciato E allora funziona tutto Cioè Ma per Ragazzi Cioè Mi ha fatto un po' pena Però non lo potevo lasciare La poverina Cioè non capisce il gioco Se no poi si mette a fare sempre così Gli do false informazioni Non va bene Allora io questa la spacco Sono punti Andiamo a fare Andiamo a vedere là quel generatore Oh merda ragazzi L'hanno liberato L'hanno liberato Sono qui Eccoli Invasori Invasori Mayday, mayday Chiamo, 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 chiamo Soccorsi medici Stanno qua Sono qua Ho sentito bende Ho sentito bende Non bender Bender Ciao Jake Eh non ancora non hai capito un cazzo Non ti puoi mettere così Non funziona il gioco Vatti a vedere qualche video Puoi vedere pure i video miei Tranquillo Ma non si scappa così Tu non puoi metterti dietro un angolo E aspettare incrociando le mani Non funziona Almeno non per me Poi c'è gente che non ti vede Bu non lo so Ciao Jake Mi dispiace Allora, allora Io vado là Vediamo Ci sarà qualcuno A questo generatore No Neanche l'hanno attivato No, è morto quello Ma dai Ti sei lasciato andare Ma che cazzo E là però c'è qualcuno Sì, sì Ti curo io Ti curo io Ciao Posto Non avete capito No, non ti sguercire Ti ho preso qua Tranquillo Ah, è l'altra Maggie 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 Please Puoi venire qua Vai, ti faccio fare i punti Maggie Dai, dai Giochiamo Devo fare i punti Maggie Ti faccio fare Zero per What? Ragazzi Ma qua Ma qua muoiono a cazzo Devo fare i punti Io Non potete morire così Cacchio Come faccio a fare i punti Maggie No, no E dai Rompilo a meno cazzo La rompi Maggie Sei una sculata di merda Guarda Hai avuto il bug qua Maggie Ti sento Ciao Maggie Ti apposto Non è che sei orgasmi Io non ti sento Guarda dove cazzo è È qua Ragazzi Non si vede Io vado a space Cavolo Ok C'è il gancio qua Mamma mia ragazzi Proprio una fortuna Oggi con questi ganci Tutti vicini li aggancio Tutti vicini li aggancio Tutti vicini li ammazzo È rimasta È rimasto Chi? Da Dwight? Jack? Non mi ricordo chi è Ah una Ah Claudette L'altra Claudette Sì Allora Se fossi in lei Io mi farei i generatori Cioè Salverei prima quella Però mi farei i generatori Comunque Lei non si sta facendo niente L'ho vista Claudette Buongiorno Tutto a posto Claudette Guarda io faccio finta Di non vederti Vuoi fare il giro Il giro tondo Ma sarò più bello C'è io Quindi ti prendo Vieni qua Vieni qua Eeeh Volevi Volevi un gatto nero Invece no Non ce l'hai Non ce l'hai Claudette Vieni Claudette Claudette no Claudette no Claudette hai rotto Claudette no Eh si è rompi E ci posso fare Bengt Ciao Claudette Ora sei morta Claudette mia Io ti prendo Buongiorno Claudette Ok Facciamo fare i punti Dai Sono bello tranquillo Io a farti fare i punti No Io a fare i punti Scusami Eeeh Vabbè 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 Ragazzi Sì Claudette Vai Entra là dentro Sta spaccando tutto Proprio tutto Sì Buongiorno Claudette Sta a posto Tanto ti prendo Claudette Claudette Hai rotto Oh è bravo Questa scappare Hai rotto il cazzo Claudette Non è che Se tu Vabbè Mi hai rotto quel cazzo Vedi Claudette Vieni subito Che cazzo Ma hai rotti I coglioni Eppure ferita Ma Oh te li rompo Tutte queste Staccionate di merda Qua Vieni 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 Sì Sì Vieni No È scappata No È scappata Dalla botola Merda Che non sei Altra GG GG Va bene Scappa Vaffanculo Va Me Da feccia Ok ragazzi Abbiamo fatto 12.000 punti La gemme l'abbiamo fatta Siamo al rango 19 Quindi livello super noi Un applauso Comunque ragazzi Per questo episodio è tutto Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Qui di resi E' tutto Bella No In No No Grazie a tutti.